Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt gaw ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, Wenyi a asi daw lahkawng hpe bai hkam la ga. Rai yang gaw, mani anhte hkam la mat ai daw langai, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, ndai masum gaw daw langai re ai. Ndai daw langai gaw mani sha tsun mat sai hte maren, Karai Kasang hte seng ai. Ngu myit gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe anhte madung da na matu re ai. Jang daw lahkawng hta e gaw, hpaw ni lawm ai ta, nga jang e, anhte matut na, mungga hpe, Chyum laika hpe matut na anhte hkam la ga. Daw lahkawng hta lawm ai ni gaw, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai. Ndai masum gaw daw lahkawng hku na tsun yu ai. Jang gaw, ndai masum gaw, ndai nambat lahkawng daw hta gaw, kadai na matu ta nga yang, ndai lam ni mahkra gaw, masha ni a matu re. Ngu mi gaw, anhte a htingbu manang ni, anhte a makau grup yin ni hte rau anhte asak hkrung kanawn mazum wa ahkying ten hta, ndai masum gaw grai nan ahkyak ai. Gara hku na ahkyak, anhte langai hte langai kanawn mazum ai lam hta, myit galu kaba ai ngu ai n nga yang, dai ni anhte kanawn mazum na grai yak ai. Tinang a tinggyeng myit, tinang a myit ra ai, tinang a masin hpe sha machyu ai rai yang, anhte makau grup yin hte kanawn mazum na lam hta sakse n tai ai. Dai majaw, daw langai Karai Kasang kaw na rai nga ai, dai Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang kaw na kabu gara, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu sai ni langai hprai gaw, anhte makau grup yin hte kanawn mazum wa ai shaloi, dai Karai Kasang a tsawra myit hta hpa rai, myit galu kaba ai lam, dai ni anhte kaw nga wa ai. Karai Kasang a tsawra myit n lawm yang, dai ni anhte kaw myit galu kaba ai lam n nga. Gara hku ma anhte myit n lu galu, dai majaw, Jinghpaw ga malai gaw nga ai. Masin machyu manang n lu. Dai ni anhte gaw tinang a masin grai machyu ai ni re. Tinang a myit ra ai hku hkrai sha grai galaw mayu ai. Tinang ngu hku n jaw yang, ndai wa gaw tinang na hpyen rai sai. Tinang ngu hku n madat yang, ndai wa gaw tinang na hpyen rai sai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam gaw dai zawn sha re. Dai majaw, dai ni anhte hta e daw langai kaw tsun mat sai hte maren, dai Karai Kasang kaw na tsawra myit anhte kaw n nga yang, anhte gara hku na Wenyi a asi hte n hpring tsup ai. Dai Karai Kasang kaw na tsawra myit ngu ai Wenyi a asi anhte kaw nga yang she, dai a npu kaw e myit galu kaba ai ngu bai anhte hkan nang wa ai. Hkan nang wa. Dai majaw, ndai ni hpe anhte kaga ga di kau n mai, garan kau n mai ai. Tsawra ai myit nang kaw teng sha nga jang, myit galu kaba ai myit nang kaw teng sha nga na re ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na tsawra ai myit hta nang asak hkrung ai teng yang, dai tsawra myit hta lawm ai myit galu kaba ai ngu ai hpe makau grup yin ni gaw anhte ni matut na jai lang akyu shawn wa shaloi, dai makau grup yin ni gaw na a myit galu kaba ai a marang hta Karai Kasang a tsawra myit hpe mu mada hkam sha wa ai. Dai shaloi shanhte na asak hkrun lam hta dai Wenyi a asi a namchyim hpe hkam la lu wa ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kaw e ndai myit galu kaba ai ngu ai Wenyi a asi si lu na matu, dai Karai Kasang kaw na tsawra myit shawng anhte lu la ra re. Dai majaw, daw langai hku na Karai Kasang gaw nambat langai re ngu hpe e, dai hpe htawng madun let n-gun jaw mayu re. Yang nambat lahkawng hta matsan dum ai. Anhte na asak hkrun lam hta matsan dum ai ngu tinang a htingbu manang wa hpe e, kaja wa dai tsawra myit hta, dai ni anhte matsan dum ai myit lawm wa ai. Dai gaw, nang kaw na kaja wa dai Karai Kasang kaw na sa ai tsawra myit hte, dai ni tinang a makau grup yin gawng kya taw ai ni hpe, ra rawng nga ai ni hpe e, n-gun yawm nga ai ni hpe, nang hku na e, matsan dum ai myit hte karum ya ai, matsan dum ai myit hte pawn ba ai, shanhte kaw na hpa marin marit na n re, kaja wa shanhte kaw ra nga ai ngu hpe, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta e kaja wa matsan dum ai myit hte shanhte hpe galaw ya ai lam ni mahkra, Karai Kasang a tsawra myit kaw na pru wa ai ni re. Jang gaw, dai myit galu kaba ai, matsan dum ai, ngu ai asi hpe dai ni anhte makau grup yin, anhte a htingbu manang ni, anhte a makau grup yin ni hkam la, hkam sha lu na matu re ai. Dai majaw myit galu kaba ai, matsan dum ai ngu gaw, na a makau grup yin ni hkam la lu na matu re, hkam la lu na matu. Nang hku na ndai hpe jaw na matu re. Wenyi a asi ngu ndai hpe na a makau grup yin ni hpe ndai marang hta anhte gaw hkam la, hkam sha shangun lu na matu re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Matut nna baw da nga yang e, mai kaja ai, mai kaja ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada da, anhte kanawn masum wa hte, langai hte langai na ntsa da anhte shada da, mai kaja hkat na matu mung grai ahkyak ai. Mai kaja ai hte matut na anhte na asak hkrun lam hta shada, kanawn masum lu na matu grai ahkyak ai re. Dai gaw, ndai lam ni anhte kaw nga wa na, anhte hku na masha ni hpe bai lu jaw na matu, anhte kaw na bai pru wa lu na matu gaw, Karai Kasang kaw na nambat langai anhte dai tsawra ai myit hkam la lu ra ai, dai kabu gara ai, simsa ai ngu hpe, dai ni anhte kaw nga taw yang she, anhte kaw na matut na i myit galu kaba ai, i matsan dum ai, ndai lam ni anhte kaw na bai pru wa na re. Shada da ngai hte ngai kaja wa tengman ai hte, dai Madu a mai kaja ai lam hta anhte shada tsun shaga kanawn masum wa lu ai shaloi, makau grup yin ni gaw ndai hpe shanhte hkam sha lu wa ahkying ten hta gaw, Wenyi a asi ngu ai Karai Kasang a mai kaja ai lam, asak hkrung ai Karai Kasang a sakse hpe dai ni anhte a marang e hkam la hkam sha lu na matu re. Dai majaw daw lahkawng hta e, myit galu ai, matsan dum ai, mai kaja ai ngu ndai gaw, anhte a marang hta makau grup yin ni, manang ni hkam la lu na matu, hkam sha lu na matu re. Nang kaw na ndai hpe matut nna anhte shachyam shabra na matu re. Dai hpe shachyam shabra lu na matu, ndai myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai ngu ai ndai asi ni hpe makau grup yin ni hkam la hkam sha lu wa na matu gaw, na a atsam hte gaw tsep kawp n mai ai. Dai majaw, nambat langai kadai ra ai, Karai Kasang kaw na tsawra myit, Karai Kasang kaw na kabu gara ai lam, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai lam shawng anhte kaw hkam la hpring tsup taw ra ai re. Dai ni anhte kaw dai ni nga taw yang she, dai ni anhte kaw na matut na pru wa na, masha ni matut na hkam la lu na gaw, i myit galu kaba ai, matsan dum ai, i ndai lam ni hpe matut na anhte gaw shachyam shabra lu na re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, Wenyi asi daw lahkawng hta, nang kaw na matut na masha ni hkam la lu ga, myit galu kaba ai lam ni, nang kaw na masha ni matut na bai hkam la lu na matu re. Matut na mung, matsan dum ai, ngu ai lam mung, nang kaw na matut na masha law law hkam la, hkam sha lu na matu re. Mai kaja ai ngu dai Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe mung, nang kaw na masha law law matut na hkam la lu na matu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta anhte langai hprai nan, kaja wa dai Madu a tsawra myit hta anhte ngang ngang tsap nna, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da let, nambat lahkawng tinang a makau grup yin, tinang a htingbu manang ni hpe mung, dai Karai Kasang a mai kaja ai lam, dai Karai Kasang a tsawra myit, dai Karai Kasang a dang di lu ai lam ni hpe matut na anhte kaw na bai shadan shadawng, shapraw na ai masha law law hpe hkam la, hkam sha lu shangun na matu re, ngu na e, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Wenyi asi jahku nga ai hta, dai ni daw langai hta gaw Karai Kasang a matu nambat langai re ai zawn, daw lahkawng hta gaw makau grup yin ni a matu nambat lahkawng ahkyak ai, ngu hpe dai ni mungga hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat mayu re. Dai majaw anhte langai hprai mung gaja wa hkam la lu sai hte maren, dai ni anhte kaw na matut na ai anhte a htingbu manang ni hpe, dai myit galu kaba ai ngu ai Karai Kasang kaw na sa ai tsawra myit hte, matut na anhte kanawn mazum asak hkrung let, matut na mung matsan dum ai ngu dai Karai Kasang kaw na sa ai tsawra myit hte anhte matut na lanawn lakawn na, matut na mai kaja ai ngu ai Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe anhte matut na masha law law hpe hkam la hkam sha shangun lu ai ni, anhte tai ga, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman let, jahpaw jahprang let, matut na jai lang u ga.